L'homme et la puce. Par des vœux importuns, nous fatiguons les dieux. Souvent, pour des sujets même indignes des hommes, il semble que le ciel, sur tous tant que nous sommes, soit obligé d'avoir incessamment les yeux, et que le plus petit de la race mortelle, à chaque pas qu'il fait, à chaque bagatelle, doivent intriguer l'Olympe et tous ses citoyens comme s'il s'agissait des Grecs et des Troyens. Un sot par une puce sur l'épaule mordue. Dans les plis de ses draps, elle alla se loger. « Ah, Hercule, se dit-il, tu devrais bien purger la terre de cette hydre au printemps revenu. Que fais-tu, Jupiter? Que du haut de la nue, tu n'en perds la race afin de me venger ?» Tuer une puce, il voulait obliger ces dieux à lui prêter leur foudre et leur massue.